Яйнымызның Исас мевзулары. Қырымда екі қырым татары ғайып болды. Яқынлары ярдымға мұқтач. Ешгәлшілер прокуратурасы Ильми Умеровқа қабатла физикасыны чығарды. Украина қапсызлық қызметі Қырымны зиярет еткен шетел мұсафырлеріне Украинаға кірішіні ясақ етті. Мұнда көргенлерімні достларыма тафсилятлы жаңлатырым. Эфирде заман студияда сілерін мен Шевкет Наматулаев сәлем лайым. Қырымда 8 күн белсі ғайып олған Мудесир Исаевның қыдырулары девам еті. 66 яшында олған еркек Қарасубазда районын Алексеевка койынды жойылған. Омартының 13-де көпегінен орманға одын жеймаға кеткен көпегі қайтқан еркек адам ісе жойылған. Яқынлары білдіргеніне көре еркекнің көздері заев көре екен. Үстінде қарабыжақ штан аяқларында калош бар екен. Гонулер ве МЧС қадимлерінің қыдыруы шымдылік нетижесіздір. Яқынлары ляқайт қалмайып, қыдыруға қошылмаға реджа етелер. Қырымның Сейтли районында есе 55 яшында олған Энвер Аушны қыдыралар. Яқынлары оны 3 күнден берлі тапып оламайлар. Дрофина койы сакені Сейтли районының Садовай койынден евіне жаяп қайтқан вақыт ғайып олған. Яқынлары білдіргеніне көре, о екінші группа сақаты бе ябанжыларынен қонушмай екен. Сөйсіплары қыдыруда ярдым көстермеге чағыралар. Бірді бір малымат сайыбы олғанларына экранларда қайд етілген телефонлар бастасынен хабер етмеге реджа етелер. Шейгос давасында Заир Смедляевны сұравдан кечірділер. Бұ ақта Меджлис рейсі Муавиннің адвокаты Николай Полозов білдірді. Смедляев 2014 сенесі 26 февраль күн олып кечкен митинг арфесінде олған адеселер аққанда айты берген. Шу митингте қалабалықлар чықармақта ішгалжелер ақтым Шейгосын қабатылайлар. Смедляев білдіргенне көре Русия тарафдарлары оларының митингі башланмасына да бір қач саат қалғанда келгенлер. Ақтым Шейгозына айтсақ, уақыт оның векелетлері болуын меген адам. О, Бақшысырай Межлисінің рейсі олып, Доздоғры регионал межлисіні баққан адам. Ве февраль 26-сында Қырым Мұхтар Жұмхуриеті Юқары Шурасының бинасы янында пикет өткерілмесіні тешкіл етмеген адам. Ишгалжилер прокуратурасы Ильми Умеровның жинаи дабасында қабатла фесиқасыны чықарған. Ишіні яқын вақытта Бақшысырай Ишгалжилер мақкемесі бақаджақ. Ильми Умеров сепаратизмде қабатлана, оны АТР телеканалынан эфирінде Русия бүтінлігіні бозмаға чағырулар япқандыр деп қабатлы көрелер. Екі шикейт аризасыны бердік. Бірі иш тоқтатылмасы үшін, екіншісі альтернатив лингвистик экспертиза нәтижелері ішке қошылмасына талап етем. Ләкен олар қошылды мы, йоқ мы? Да, білмейміз. Прокурорнен біраз давалашып, қабатла физикасына алдық. Ишгалчилер матбуат васталары Кыргызстан ве Бразилиядан келген мусафырлеріні Европа парламентарилері кыбы тақдим ете. Қырым ишгалінің 3 йылығына ярмадаға четел мусафырлері келген. Оларға ярмадада милетлер ара барышығы олғаны ве гузеліклеріні көстергенлер. Кезіндіден сон төгерек маса етрафында Русияге қаршы кірсетілген санкцияларыны музакере еткенлер. Екі еркекке рас келдім. Қырым татарларына асыл деп сұрадым. Бір сайта, мен қырым татарым, бұда рус. Ве біз ең яқын достымыз. Бұдың кебі ойдырылған ясақ ве қорқызулар бізні да чоқ хачуландыра ве бізні да чоқ фаль олмаға мечбур еті. Мында көргенлерімні достларыма тафсилятлы жаңлатырым. Амма мадбуат васталарымыз демократик дегіл. Бразилде сақ фирқалар фаль ола. Украина қапсызлығы қызметі ізғал ұлынған ярмадаға четел мемлекет емсілжілері келгеніне сесленді. Қырымны қанунсыз зиярет еткен 5 инсанға Украинаны 5 илға зиярет етмелері ясақ етілді. Дұрт Сырбистан ватандашы бұрысыне бір елі версі Украинаға кірші ясақ әтілді. Үч Сырбистан ватандашының Украинаға кірші есе бүгін ясақланды. Ве Чек Джимхуриетінің бір ватандашына да Украинаға кіршіні ясақ әтмеге қарар алынды. Қырымда девамлы хасталықтан сон милли әрекет іштіракшысы Судақ регионының Шелен койының меджлис рейсі Мамет Гонжар кечінді. О 83 яшында еді. Қырым татар фальджесі Ленора Дүлбер білдіргеніне көре, женазе ярын Шелен койынде саат 11-де шығарылажақ.
Рамтатар фальжилері Марифчи Исмаил Гаспринскина аңы победесіне гүлчемберлер қойды. Түрік дүниясында белі Марифчи доғанна 166 ел толды. Гаспринский 1883 сенесінден башылап, омырының сонына қадар Терджиман, Алеми Несван, Алеми Субиян газетави меджмауларына нешір етті. О тілде фікірде іште бірлік шиярынен бұтын түрік дүниясына белілідір. Исмаил Гаспринский оқышқа әм өзі әм біздің балларымыздың тек желпетеді. Яны методмен алварған мектеплері, оны дершіліклері тек мұнда бүгіл Египетке барғанчы, Индияға барғанчы, бет Өзбекстанға барғанчы әлі дарқалды. Исмаил Гаспринский бет чоқ бүйік адамдармен таныш еді. Русияның дағылуы Қырымны ішғалден құртара біле. Бұнда правый секторының сабық елбашысы емен. Дмитрий Ярыш білдіргеніне көре, Қырым арбия рекетлер вастасынен қайтарылуыны корме екен, чүнке Украин ордысы бұны бежеріп оламай жақтыры. Ну, Донбас мы можем повернуть в довольно швидкие перспективе. Донбасын тез қайтарып олармыз. Қырым меселесі біраз зор. Мен Русия императорлығының дағыта жақ фалишке үмітетем. Мында Русия ішінде олған мұсульман факторы, Шымал Кавказ факторы, Қытай факторын айтам. О вақыт Қырымны қансыз қайтармаға имкеніміз олары да белке. Кавказский фактор, китайский фактор и так далее, и так далее. Балтия мемлекетлерінің ижгалден құртарылуына ярым асыр кетсе, қырым татарларда бұқадар вақыт еоқ. Бұ ақта Киевде ижзеретінен бұлынған Литвания тышышлері Назирнан Муавина Дариус Кусевичус білдірді. О, Украина байтақтында қырым татар фальжилері ве АТР телеканалының елбашшыларынен қорышып, қырымда олған вазиетіні мұзакер етті. Әлі еліміз йоқ. Бұ меселене қадар тез чезілсе, о қадар яқшы олыр. Ортақларымызнен бақ тұтамыз, чүнке бұтын мемлекетлер бұ меселені аңнамай. Оны барышық еліларнен, дипломатик еліларнен әлетмеге тұрышамыз. Авропа бірлігі Қырым ішғалі үшін санкция кірсетіп, девам әттірем. Құшма штатларының яңа мемориетінен де бұ меселеде бақ тұтамыз. 200 кіші қол тұтты, 60-ы қаршы чықты. Украина Юқары Радасы Набу аудиторына тайынлеп оламады. Спикер Қабаржылыққа қаршы көреш комитетіні мевзу үзерінде чалышмалар алып бармаға тепсі етті. Роберт Торч намзетіне 178 депутат қол тұтты. Найджел Брауны намзетіне есе 202 депутат рей берді. Депутатларыны қарар алмаға чығырам. Ерелерінің әксіретіні қазанған намзет Украина Юқары Радасы тарафындан тыздықлана жақтыр. 200 депутат қол тұтты. Қарар алынмады. Өчіп келгенлерінің де рей берме ақлары олмалы. Украин ақ қорчалай жылары бөле түшіне. Олар сайлаулар ве сайлап қайды қанонларының денішмелеріні азырлап, депутатлар оларыны ешітерлер деп ұмыт етелер. Денішмелер аққында Левқамызда сейретініз. Русия стилясы башлағанынен ішғал етілген Қырым ве Украина шарқындан аман-аман 1,5 миллион инсан көчеп келді. 2015 сенесі олып кешкен ерлі сайлауларда олардан ялыңыз 2 кіші ребері болды. Бірісі Қырымлы Яков Витюк. Реберме ақыны мақкемеде қазанда, ләкін оны да толысынен құланып оламады. Екінші турда ребері боламадым. Бұ ақыны қазанмақ үшін ұзын бір эснастан кештім. Реберме ақым бар деп түшінген адам, келсем, жедвелерде адыңыз «йоқ» деп айталар. Ұмыр әрқадашы Жанна мақкемеде біле реберме ақыны қазанамады. Апелляцион мақкеме бөлі бір фұрсат бермеді. Шекейет аққыны бермеген қарары еле, өз рей берме аққымны қайт олғаным ерде Қырымда қоланмаға авали еттілер. Бұр ұмытым бар, Страсбурға рей берме аққыларым өз олғанындан шекейет ұттым. Ама анда Будава тез бақыла жағына ұмыт етмейім. Группа влияния ватандаш шыркеті көчіп келгенлер арасында тетхі қат кечіріп, инсанлар ерлі жемейетлерінің фаалиетінде іштірак әтмеге істегенлерін оғырендам. Бөлі бір ұқтияч, да чоқ, Донбастан келгенлерде бар.
чоқысы қайтмаға істемей. Қырымлыларының бұйы қысмы қайтмаға үміт өтсе де, кенеде реберме ақлары барылғанындан емін. Фархлы себеплерден қайтып оламаған векележегіні мында көрген қырымлыларының ақларына айтамыз. Шынды реберме емкен олса бөлі бір фырсат берілмелі. Ақ-қорчалайжылар, қанунчы қаражыларға сайлавлар ве сайлав қайды қанунларының деңішмелеріні теклиф етем. Шымда анжақ қайт олған ерде ребермек мүмкін. Қанунның бұ қайдесіні емшатып, сайлайжыға берген аризасы ұсысында реберіжек адресіні деңіштірмеге имкен бермек істейміз. Қайд олған адрестен фархлы ерде реберсінлер. Будин Шмилерна, Яков Дебеклей. О, келечек сайлауларда, осы ақындан файдаланмаға үміт етем. Ну, однозначно, ну, Әлбетте, мен тек қайды олмақ үшін бұ ақыны қазалмадым. Мен фаль бір ватандаш олам. Эр вақытта сәси жеттен фаль едім. Роман Спиридонов, Ислам Пинка, Заман, АТР. Украина тарихында Крым татар левхалары Николай Филетының Вознесенг шерінде Бірсанлы гимназиясында Крым татарларының Украина тарихында олған роли аққанда конференция өткерілді. Анда Ярмаданын екі ижғали мұзакер етілді. Конференцияда Вознесенг шер мектеплерінің тарих ожалары ве талебелері іштірак етті. 2014 сенесі Крым ижғалінің шаатлары олара Крым татар фальжилері Эмиль Ибрагимов ве Мухаммед Умеров чықта болондылар. Егер украиналар портакал вегетибарин келебі олмақ өзіре 2 майданда іштірак еткен олсалар, Крым татарлары да 5 майданда іштірак еттілер. Мұстақыл Украина заманында біз ось ақларымыз үшін күрештік. Біз сербеслік севген 2 милетіміз. Мында эксерет сербесліктің қиметіні бермей. Олар ось фікірлеріні айтмаға, істегенлеріні япмаға, имканларыны олғанына сайып олғанларының фарқына бармайлар. Крымда есе біз өзіміздің бір қалыпта тұтып, дөр девар ішінде олған қыбы есетеміз. Усат қазір олған соңки хабермыз еді. Бұ афтадан башлап, ақшам Крым татар тілінде заман яйнылары кейф вақты ілі саат 18:21 дейчқа жақ. Дайыма, Атыр Әлеуұлы, нас көрішкенже.